Morris yw'n enw i. Dwi wedi symud nôl i Gilgeran tua 4 mlynedd yn ôl o Gaerdydd. Ac ar ôl i symud nôl, ni nes i penderfynu bod fi moyn sicrhau bod fi'n cael y cyfle i siarad y Gymraeg gan nôl yn Gaerdydd yn fy ngyrfa o'n i'n siarad Cymraeg trwy'r dydd a o'n i ddim eisiau colli y cyfle yna. Felly ar ôl symud nôl i Gilgeran, ardal sydd dipyn yn di-Gymraeg o rhan o Sir Benfro, nes i penderfynu edrych mewn i setio fyny clwb y Gwawr. Oedd yn cyfle i cwrdd â pobl hefyd yn yr ardal, gan bod fi wedi symud nôl ar ôl 20 mlynedd o fod i ffwrdd, a hefyd cyfle i cymdeithasu, cael hwyl, defnyddio'r iaith Gymraeg wrth gwrs, a cael profiadau newydd wrth gwrs hefyd. Ar ôl edrych mewn i sut i sefydlu'r clwb, nathon ni ddechrau fe tua 3 mlynedd yn ôl. Nes i gysylltu â rhai o hen ffrindiau oedd yn siarad y Gymraeg yn yr ardal. A felly nathon ni cwrdd yn ein tŷ fi yn Gilgeran a sefydlu wedyn y clwb i fyny am y blwyddyn cyntaf. Nathon ni drefnu amryw o weithgareddau o blasu siocled, i fynd ar ceffylau, i ni wedi bod lawr ar yr afon yn y pentre a cael cyfle ar y cwrwgle. I ni'n cwrdd bob mis, ond mae'r diwrnod yn goffod symud oherwydd i ni gyd yn merched sydd yn gweithio yn llawn amser. A dyna un o'r rhesymau mae bawb eisiau dod at ei gilydd i cael cyfle i mwynhau wedyn. Dros y blynyddoedd mae'r grŵp wedi tyfu o ran aelodau. Mae rhai wedi mynd a mae rhai wedi dod. Yn ddiweddar, ni wedi denu rhai aelodau newydd sydd wedi dysgu'r iaith Gymraeg, a felly mae hwn yn rhoi'r cyfle iddyn nhw i ymarfer mewn awyrgylch sy'n llawn hwyl a ble mae pawb wedi ymlacio. I ni hefyd yn cefnogi llawer o'r weithgareddau sy'n ymlaen yn y pentre. Mae bob blwyddyn mae yna ddiwrnod cawl ar gyfer dydd Gwyl Dewi, felly ni'n dod at ein gilydd yna i cefnogi y grŵp yna. I ni hefyd yn helpu gyda'r wythnos hwyl sydd yn digwydd ma'n mis Awst, ble ni'n pobi lot o cacennau a gwerthu nhw a gweini coffi a te i'r pentrefwyr. A mae hwnna'n rhan bwysig dwi'n meddwl o'r Gwawr, ble ni'n gallu dod at ein gilydd, hybu'r iaith Gymraeg mewn pentre sydd yn weddol ddi-Gymraeg, hybu'r iaith, wneud yn fwy defnyddio fe mewn ffordd mwy hwylus dwi'n meddwl sy'n bwysig, a hefyd bod ni'n defnyddio fe i cefnogi'r gymuned a'r pobl sy'n byw yma yn y pentre. Rhian Green ydw i, dwi'n byw yn Pen y Bryn, a dwi'n rhan o Clwb Gwawr Geran. Dwi'n enwebu Nia Morris fel y cadeirydd o'r Clwb Gwawr, oherwydd 5 mlynedd nôl pam nath hi symud nôl i'w ardal enedigol yn Gilgeran, nath hi penderfynu dechrau'r clwb. Roedd y Cymdeithas Cymraeg yn y pentre wedi bennu, a roedd hi'n meddwl oedd yn bwysig iawn i cael rhywbeth i hybu'r iaith yn y pentre, gan fod pobl yn symud mewn a bod llai o'r iaith Cymraeg cael ei glywed yn yr ardal. Ni'n glwb bach, ond yn frwdfrydig iawn. Dyn ni'n cwrdd unwaith y mis yn ei gwahanol pethau yn y pentre, yn bell i waith dyn ni'n cwrdd am noson i gymdeithasu yn tai yn gilydd neu mas yn y tafarn leol. Yn bell i waith dyn ni'n gwneud gweithgareddau fel mis yma rydyn ni'n trefnu i fynd allan ar yr afon Teifi ar y cwrwgle. Ydyn ni'n helpu mas yn pethau sy'n mlaen yn y pentre fel y bore cawl, ble oedd y Cymdeithas Iaith arfer rhedeg hwnna, dyn ni'n helpu nhw nawr yn rhedeg hwnna, a ni'n helpu mas yn diwrnodau hwyl yn y pentre, a jyst bod y bit lle i codi ymwybyddiaeth iaith yn yr ardal. Mae ni yn llawn heiddi'r y Wawr yma achos mae'n gwneud siŵr bod ni'n cwrdd yn fusol ac yn hybu'r iaith Gymraeg yn Gilgeran a'r ardaloedd cyfagos. Mae sefydlu a bod yn aelod o'r Orcesu Geran a fod yn rhan o Clwb Gwawr wedi rhoi'r cyfle i merched yr ardal i ddod at ei gilydd,
i ddefnyddio'r iaith Gymraeg mewn ffordd hwylus, chymdeithasol, a i cael cyfle i ffwrdd o gwaith a teulu i mwynhau.